TTADC hapangni bukhaktei salbrom thugino kereng kami amchai therogo khutwng bagjagai tongmano rogino abo haikeno sangrong salo Demcherra amchaio kaisa kuthumani bisingtwei Demcherra bisini 200 hai Nukhwngni Burwirokno Khutwng Yapharkha ruwo a pandau nogare engai phaimanjak phaikya EM Sohel de Burma MLA Poldangsu MDC Tirendra de Burma Koromchhora amchaini block president Objit Tripura YTF president Niren Tripura no khobui te kubuni akonchong te o Khutwng rangki samarini hunpano Tripura sarokni bagai busuk jora tei nangkukmani sayo khana rekha MDC Tirendra de Burma khanaidi chini mangphligo belai hambai norok press media rokno chongtini chini Maharaj ni chaitok mumbai ebong chini honorable CM TTADC ni Brom ni chaitok ma Bisingtwino chini iprasani Burwirokni chini kanmung chumung no chungtai bo promote thainani Burwirokni Bisingtwino chini dofa ha bo sijago chini samas bo sijago kanmung chumung ni Bisingtwino hai hinai chongtini sara TTADC bo chung salbrumno chung zonal throw sub zonal throw BC wise chung chini Khutwng rok relai tongo dia mansa ke amai tini chini Demcherra ADC village abong kable chini 48 Koromchhora বিধান সভা নি অন্তর্গত তাই আনি Demcherra Khutwng ADC নি নির্বাচিত এলাকানি আন্ডারবুক লাইও চংতিনো অর প্রায় 200 পরিবার না চংতিনি Khutwng রেখা আসলে